tir d'Airgun à 6 bars avec de la patate. Donc, Environ 6 bars. oui, bon, c'est pareil, on fait pas chier. La valve de vélo, la bouteille, la vanne, le bolt action, la poignée et le silencieux. Le silencieux qui fait pas très silencieux. Donc là, on vient de le bourrer au max. Au max, pas trop au max. Non, pas au max, je non. Je sais pas ce que c'est le max. Attends, donc la cible là-bas. Faut pas que je me rate. Tu l'as raté? Non. Tu Non, l'as... j'ai pas raté. Donc là, on peut voir l'impact, hein, rien qu'avec de la patate. Donc ça fait bien mal.